tere! Mina olen Margit ja ma olen kodulooja. Siin sõrmede vahel ma katsun, kas on kreegiõied ilusti ära kuivanud, et neist teed teha. Ja siin on üks väga ilus pelargon, mis mul on juba hakkab varsti õitsema. Et selline ilus roosakas tundub olevat. Siin taga on lillepeenar, mille ma hiljuti korda tegin. Aga selles videos on üldse väga palju erinevaid projekte, mida ma olen viimasel ajal kõik teinud. Ma olen viimasel ajal vist liiga palju teinud, aga ma ei ole ka kõike filminud ausalt öeldes. Sest tööd on olnud palju. Õnneks ma korjasin hästi palju vahtraõisi see aasta, sest see on osutunud minu viimase aja lemmikteeks. Ta on nii mõnus, selline mesine ja magus, et ma olen seda juba päris palju teinud ja ma kardan, et mul ei jätku seda väga kauaks. Kahjuks on need õied juba õitsenud ja enam juurde korjata ka ei saa. Aga ma olen korjanud igasuguseid teisi taimi, näiteks nurmenukku ja nõgest kõvasti ja lihtsalt rohelist ka, et pulbrit teha, mitte ainult teed. Ja põhikorjamise aeg on ju veel ees, et see on alles algus. Aga see tee on jah, tõesti maitsev, et ma ei pane siia isegi mett juurde. Ta huvitav, et ta on nagu selline roheline, kui ta on ära kuivanud, et tegelikult õied on ikkagi kollakad. Aga tee tuleb ikkagi selline klassikalist värvi. Ma olengi peaaegu iga päev nüüd teed joonud, sest õues on olnud nii külm. Ma ei tea, kuna see kevad ükskord tuleb. Ma olen pidanud kogu aeg hoidma taimi toas ja siis jälle päeval õue viinud oma väiksesse kasvuhoonesse. Siin kurgid on õhtuti lilla taimevalguse all. Öösiti on ikkagi 0 kraadi lähedane kogu aeg. Siin on täitsa nagu -6 filmitud üks hommikul, kui oli ikka öösel -6. Kõik oli ikkagi täiesti valge. Väga raske on nagu midagi aias otsustada, et mida võib juba külvata, mida ei või. Päris palju asju olen ma ikkagi maha pannud, sest väga suurt külma nagu enam ei näita. Et sellist lihtsalt jahedat ilma näitab. Ma olen siin neid katnud, neid asju küll ja küll. Siin on üks murel, mis õitses ilusti ja ma katsin ta kinni enne kui seda suurt külma lubas. Aga ma pole kindel, kas sellest abi oli. Ja oma virsikupuud ma pole veel ära istutada julgenud, et ma olen küll kohad välja valinud. Avastasin, et on üks väga tore YouTube'i kanal veel eesti keeles, kus on aiandusalane sisu, on hortonomi päevik, et kindlasti vaata teda ka. Ma panen siia video alla lingi ka. Siin on Siberi tomat ja sest tal on vaata sellised teistsugused lehed. Mina alguses ehmatasin ära, et appi, miks nad nii kidurad on, aga siis selgus, et neil ongi sellised lehed. Siin on rabarber mul veel väike, aga huvitav, et naabrinaisel on juba nii suured, et esimesed rabarberi toidud on mul juba tehtud küll see aasta. Talikülvi kastid on ka väga ilusad, juba kõik on rohelised. Lõvilõuad järjest kasvavad, neid tuleb siit miljoneid. Ma ei tea, kuhu ma need kõik pärast istutan. Dokroosid on väga ilusad. Et see projekt on täiesti õnnestunud. Aga siin on üks esimene suurem projekt, mida ma olen ammu juba plaaninud teha. See on minu aiakuur. Tõesti kole, eks. Mul ei meeldi absoluutselt see roheline plastik, mis siin peal on. Ja ta on läinud aga selliseks laiguliseks ja koledaks. Ja siin kuuri ees olid mutid või keegi hirmsasti tegutsenud. See maa oli nii kole. Ebatasane, ei saanud kõndidagi. Minu esimene ülesanne oli kõigepealt see plaat maha võtta sealt. Seal all oli selline tõrvavapilaadne toode. Ja õnneks mul olid teise ringi voodrilauad olemas. Keegi on seal pesa teinud. Ma näitan korraks ka seda kuuri sisemust. See vajab omakorda ühte suurt tööd, et see kõik ära korrastada ja ära sisustada ja panna ilusti asjad rippuma ja riiuleid juurde teha. Aga ma keskendun esialgu väljas olevale ilule, et ma jõuan seda teha veel. Et mul jah, õnneks voodrilauad on olemas, mul on vaja need lihtsalt parajaks lõigata ja külge kruvida ja üle värvida. Nad olid ka enne sellised punakad. Aga mina tahan ka selliseid punaseid. Mul on Rootsi punane värv olemas. Ja näete, siin on juba värvitud. Ja minu kauaaegne unistus on, et oleks üks istutuslaud. Mul vedeles üks vana laud seal. Ma mõtlesin, et ma hakkan seda putitama ja teen sellest tuuninda nii-öelda ilusaks. Panin sinna alla kivid, et ei oleks mudane. Ja tada, selline on juba peaaegu valmis laud. Olemasolevast materjalist, mis prussid, mis ma leidsin,
juba ära ka sisustatud muidugi. Siin all on üks väga äge punutud korv, mis ma leidsin pööningult, selline laastudest. Ja siin on veel kõik konksud panin siia külje peale, et ilusti tööriistu riputada ja siin sahtlid on täiesti töökorras. Mul ühes sahtlis hiljem juba panin on kindad ja teises on tööriistad veel. Ja siin ma leidsin sellest majast pööningul veel selliseid ägedaid savipotikesi pisikesi, mis on ka nii nunnud. Ma ei tea, mida nendesse panna, aga nad on lihtsalt nii nunnud. Ma panin need sinna kaunistuseks ja need vanad võtmed siit on ka leitud. Ja siis üks riiuli alusnagi või selline alustala, mis ma leidsin, selle mõtlesin, et panen sinna ja väikse ampli kannatab panna. Ja need vanad tööriistad on kõik siit leitud, panin need ilusti sinna topsi. Need osad savipotid on aukudega, osad on ilma, et osadesse saab panna väikseid kaktuseid, aga ma ei ole väga suur kaktuse sõber. Ühesõnaga, laud on peaaegu valmis, see korv on ka ja selle ma leidsin ka, see on nii äge, siia saab panna näiteks raputada mulla välja sealt üleliigse, et on selline praktiline. Ja siis see raud sahtel, mis on mingi vana külmkapi sahtel, siia panin siis kõik need potid. Ja selline äge savist kaus ka, see on väga äge, siin saad pesta midagi. Ja siis ma otsustasin, et kuna ma sain vanemate juurest vanad plaadijäägid, mis neil olid vannitoa remondist üle jäänud, et ma katan selle laua ka keraamilise plaadiga, et oleks selline veekindlam versioon, et see laud väga ära ei mädaneks nii ruttu. Et mingi poest ostsin mingi spetsiaalse liimi, millega ma liimisin need sinna külge ja vahet tegin silikoniga ära ja need ääred, et vesi vahele ei imbuks. Ja minu arvates jäi väga nunnu, ma ise olen väga rahul. Need küljelauad, need valged, need on ühest vanast kapi uksed, et need värvisin valgeks ja lõikasin pooleks ja sobisid sinna väga hästi. Siis ma kaevasin siit teest ilusti ära ja ma plaanin sinna ka valada sellise kõvema astme ja võib-olla panna natukene mosaiiki või mingid plaadikesi või. Ja siin on juba pool kuuri peaaegu tehtud, et uksed ka värvin valgeks. Et ma ei ole kindel, kas mul sellest voodrilauast nüüd lõpuni välja tuleb, aga ma vähemalt teen nii palju, kui tuleb. See esimene osa kindlasti peaks tulema. Ja siin on nüüd siis näha see põhimõtteliselt enne ja pärast, et on ikkagi väga suur vahe küll. Mina olen rahul. Siis vahepeal üks tubane projekt, mis mul oli siin samuti siin vanas majas oli selline tume lille alus, aga ma ei ole väga tumedate asjade fänn. Ja siis ma mõtlesin, et ma värvin ta heledaks ja värv, mis mul jälle oli olemas, et ei pea jälle tarbima liigselt, siis otsustasin teha ta heleroheliseks. See heleroheline on ka üks selliseid värve, mis mulle väga-väga meeldib, et seda ma olen kasutanud väga palju oma sisekujunduses ja igal pool riiete juures ja see on kuidagi rahustab minu jaoks. Ka väiksele põnnile hirmsasti meeldib värvida alati, kui ma midagi kuskil värvin, siis tema kohe, emme, mina tahan ka ja loomulikult emme laseb siis natuke mökerdada. Nii et põnn on oma panuse pannud. Ta muudkui värvis ja kiitis, oi, kui ilus, väga ilus on. Kass rahulikult magab kõrval ja nurrub, kuniks me värvime ja siin on valmis riiul. Ja siis on mul sauna taga selline tohuvapohu lillepeenar, millele ma ei ole eelmine aasta absoluutselt tähelepanu pööranud, ainult et ma vahetasin ära siin selle lilleredeli. Selle redeli all on väga ilus elulõng. Siin enne oli võt selline robustne raud, selline, ma ei teagi, kuidas öelda. Ta nüüd päris lilleredel ei olnud, aga selline robustne. Ja siia vahele ma hakkasin panema siis kollastest eelistest teed. Ja siin on tokroosid, mis ma eelmine aasta istutasin. Nad olid kuskil maja juures ja olid sellise paha koha veel, ma lihtsalt istutasin nad ümber. Nii et loodame, et see aasta õisi näha. Ja siin on see elulõng, millest ma enne rääkisin. Ta oli väga-väga õite rohke ja väga-väga ilus, et ma loodan, et see aasta kordab. Siin mõned lilled juba on nagu kopsurohi ja visse verev kureräha või kui ma õieti mäletan ja siis sinilill. Aga lihtsalt on vaja korda teha ja ta on nii umbrohtu täis. Ma olen lihtsalt eelmine aasta siia kiiruga midagi istutanud ja pole nagu mõelnud sellele, et see võiks nagu konkreetne lillepeenar olla. Et nüüd ma otsustasin, et ma natukene
kaunistan seda rohkem või hoian seda rohkem korras, sest kui ma kaevasin seda, siis ma avastasin, et seal on ikkagi väga-väga soe koht. Et sinna taha ma tahan istutada siis midagi ronivat, ühe viinamarja äkki ja võib-olla ka kotsimarja, mis mul tegelikult on ostetud, aga ootab lihtsalt oma aega, et õues läheks soojemaks. Nad on veel nii väikesed ka, et nendega ei ole nii kiire. Aga maa on siin väga-väga raske. Selles mõttes, et raske kaevata. Tavaliselt, kus ma olen siiani nagu maad pidanud kaevama, on olnud nagu hoopis kerge. Aga see oli tõesti raske. Ma nägin ikka väga palju vaeva, et seda seal niimoodi ilusti kaevata ja ma üldse olen viimasel ajal väga palju kaevanud ja uusi peenreid teinud ja kasvuhoonet tühjendanud ja see on nagu päris mu seljale natuke mõjunud. Siin on nüüd see nurka osa veel vaja teha, see ülemineku nurk. Ma otsustasin, et ma sinna panen väikse toe, et see muru nii palju ei hakkaks enam sinna peenrasse sisse mängima, et ta nagu ikkagi ju ronib igale poole. Ja kuna siin oli sellest samast, seda sama rohelist plastikut hästi palju, siis see oli nagu ideaalne selline pannes, et ta vajub sinna nagu sisse ära põhimõtteliselt, et ta väga näha ei jää, aga juured sealt läbi ei lähe ja katab, annab ilusti sellise toe ja kui sinna veel midagi kasvatada või mis seal hakkab midagi kasvama, sellist lopsakat, siis see äär nagu üldse ei häiri. Siis ma otsustasin, et ma panen sinna midagi sellist, mis nagu ise edasi külvab ennast, sest mul on neid selliseid seemneid küll ostetud, mida ma tahan veel kuskile mahutada, nii et ma pean omale peenruumi juurde tekitama küll. Ja esimene valik oli siis hetkel kurgirohi, sest ma tean, et need lähevad hästi ilusaks ja suureks. Ilusaks ja suureks ja nad on väga super mesilaste ja teiste putukate ligimeelitajad, et ta meeldib väga paljudele ka minule, sest need õied on nii head ja need noored lehed on nagu kurgimaitsega sellised salati sisse panna. Ma olen neid varasemalt tarbinud küll ja mulle nad väga meeldivad. Ja et ma loodan, et see seeme töötab. Ja siis ma tegin siia teise redeli, oma elu teise lilleredeli, et siia siis tuleb ühele poole viinamari ja ma vaatan, kuidas nüüd on nad kõrvuti mul ka veel. Et nad olude sunnil on täiesti kõrvuti. Ja siin on siis minu kartulipoodium. Ma kutsun seda nii, sest on 3 eri suurusega kasti. Väiksem, keskmine ja kõige suurem. Ja varajane kartul on juba seal mullas. Vaatame, mis saama hakkab. On ardan siin ilusti üles tulnud, mis ma sügisel istutasin ja mis oli väga-väga ilus. Ja siia ühe peenra otsa tegin teise sarnasuguse äärega sellepärast, et ühes otsas on selline ilus punane malts, mis ka on nii väga dekoratiivne kui maitsev ja teises otsas on piparmünt, et see ka armastab väga laiali roomat igale poole. Et siis see äär tõmbab ta ilusti tagasi. Ja siin on need ilusad huvitavad tulbid, mis hakkavad varsti õitsema. Järgmine projekt on kiigualune. Sellega oli mul pidevalt kogu aeg jama, sest lapsed nii hullusti kiiguvad kogu aeg, et see oli nii porine. Ja kui nad ära olid kiikunud, siis jalanõud olid nagu, täiesti võimatu oli neid puhtaks saada. Ja siis ma vara kevadel lihtsalt panin sinna plaadid peale, aga lahtiselt, sest ma ei saanud ju maad kaevata, maa oli jäätunud. Nii et ööseks jäätus ära, hommikuks oli porine enam-vähem, et väga-väga keeruline oli. Aga siis nüüd ma otsustasin, et kuna nüüd vast enam maa ära ei jaatu, nüüd ma saan selle projekti ära teha. Et kaevasin ta selle mustri järgi, mis sinna plaatidest oli jäänud täpselt sama suuruse ala nagu välja, et valada sinna siis segu ja siis plaadid panna sinna segule peale, et oleks nagu kindel ja enam ei läheks midagi mudaseks. Lastele meeldis ka selle projekti juures kindlasti osaleda, nii et tüdruk sai plaate laduda ja poiss sai aidata mul segu segada ja vett tuua segule ja nii et töö oli täielik tiimitöö. Kamba peale saime selle kiigualuse tehtud, aga kuna see ongi nende projekt, nemad seda kõige rohkem kasutavad, siis on hea, kui nad saavad ka oma käsi määrida siin. Ja selline ta siis tuli, need plaadid ei ole küll selline kinni jäänud selle segu külge ja seda ma ei arvanudki, aga nad on vähemalt normaalselt need koos. Peale seda tööd tegime lõkke ülesse, sest tõesti on jahe ja oli ka mida põletada. Et mulle väga meeldib see, et on need kirikakrad seal muru sees, ma ei tea, see annab nii palju juurde minu arvates. Mulle nii meeldib, kui on selline lilleline muru.
et ma tean, et paljudele üldse ei meeldi, et rikub muru ära, aga mulle selline roheline muru üldse ei meeldigi. Mulle meeldib just lilleline. Kass läks ka maasikapeenrasse sooja. Et siin on jah, kassil ka raske. Ja selline projekt. Ma avastasin, et ma tellisin eelmine aasta need vormid. Ma tõesti enam ei mäleta kust, aga ma suure tõenäosusega arvan, et Hiinast. Sest sealt ma kõige rohkem olen nagu üldse neid asju tellinud, seal on nagu hinnad natuke teised. Ja ma proovisin ka eelmine aasta korraga neid, aga mul ei õnnestunud, sest ma unustasin ära selle tähtsa etapi, et panna sinna alla midagi nagu õlisarnast, nagu ma nüüd panin, eks. Et õli tuleb vahele panna, muidu ma panin lihtsalt segu otse sinna peale ja see ei tulnud enam sealt välja. Aga nüüd ma olin siis targem. Ostsin poest enam-vähem kõige odavamat õli, mis saada oli, ehk siis see raapsiõli, mis nagunii minu arvates süüa ei kõlba. Ja siis sellega oli hea nagu see enne kokku teha. Ja siis segu, seda peab siis nagu jupikaupa tegema, sest ma ei tea miks, aga oleks võinud võtta vähemalt 2 komplekti vorme, sest niimoodi 2 kaupa teha on nagu väga keeruline. Eriti kui tahad sellist pikemat aiateed teha, nagu mina olen. Et siis läheb neid päris palju, aga kiiret mul sellega ei ole, et ma siis jupikaupa katsetan ja teen, et ma ei ole ju veel kindel, kui vastupidavad need kivid tulevad ja kui kõvad ja aga kui ma ise arvan, et kui ma panen, et niimoodi natuke kaevan veel sinna mulla sisse ka, et siis neil ei ole ju nagu põhjust katki minna, et meil mingid autod peale ei sõida ja niimoodi ise kõnnid, siis ma arvan, et ei lähe katki. Aga neid on ka jällegi mõnus nokitseda, jälle tuleb meelde, siis teed mõne vormi ja selline ta siis on, et ainult, et nüüd peab siis veel mõned päevad kuivama, kui vormist välja saab, et oleks päris kõva. Aga muidu nad mulle meeldivad. Ja siis selline projekt, aiapink. Siin need jalad vedelesid ja ma mõtlesin, et nendest saab kindlasti asja, sest need on ju malmist jalad, ma vaevu jaksasin seda ühte jalga tõsta. Need vanad poldid olid seal ainult sees ja ma olin nagu hädas sellega, et kuidas neid kätte saada, aga siis kallis sugulane tuli ja aitas mul need poldid välja saagida nii-öelda. Mul endal kahjuks ei ole veel elakat, ma pean mingi hetk endale selle hankima, et ma hoian siin taaskasutusel ka siis turul silma peale, et äkki keegi pakub. Et siis seda läheb siin ikka vaja. Siis ma käisin traatharjaga selle enam-vähem üle, et lahti see sodi sealt lahti hõõruda. Ta ei olegi tegelikult väga hullult roostes, aga natuke ikkagi on. Aga siis ma otsustasin, et kuna mul ainuke metalli ja rooste vastane värv oli kodus see Hammerite'i värv ja kahjuks ta oli must. Ma tegelikult oleks mõelnud, et oleks võinud olla valged jalad, aga ma ei tahtnud hakata nagu jälle liigselt kulutama selle peale. Ja kui värv on olemas, siis tuleb see ära kasutada, eks hiljem on ju võimalik ka üle värvida, kui tekib võimalus või jääb kuskilt värvi muust projektist järgi. Ja siis ma tegin ta mustaks, et sellised on siis nagu ühelt poolt värvitud juba ja nüüd siis ka teiselt poolt värvitud. Ja siis ma hakkasin neid laudu otsima, ma alguses tükk aega otsisin, et milliseid ja kuidas ja mis laudadest teha. Täpselt selliseid nagu ei olnudki, aga siis kui ma vanemate juures käin, siis vend andis mulle sobivad lauad ja neid oli vaja lihtsalt natukene lihvida, sest nad olid sellised karedad. Poldid ostsin ma Läti poest, need läksid see karbides vist mingi 20 eurot maksma. Ja kahjuks oli see ainuke valik, muidu ma oleks ka valinud juba mingid heledamad või siis mustad, või mingid tumedad, et mis oleks nagu selle jalaga kokku läinud, aga olid ainult hõbedased. Siis 3 lauda alla, 2 üles. Tegelikult oleks saanud siia ette 4. laua veel panna, aga ma otsusin, et ma ei pane. Ma tegin ka ühe vea, et ma tegin tegelikult 4 lauda valmis. Ja siis ma avastasin, et sellel on ainult üks teistpidi augud ja mul olid juba valed augud valmis tehtud, et ma ei saanud neid enam kasutada, et oleks jäänud liiga kole. Aga siia ma ta siis panin puu alla, kus on suvel vilu ja ma saan vaikselt vaadata, kuidas taimed kasvavad. Ja selline oligi siis tänane video. Ja siia lõppu ma jätan veel väikse klipi, kuidas me käisime lastega Härgmäe Ordulinnuses Lätimaal.
tee.